ihas selles mõttes. Nüüd on ta tõmmunud natukene koomale. See käib kuidagi niimoodi, et sina asetad mingi küsimuse ja mina räägin, või ma hakkan lihtsalt rääkima ja lihtsalt jahvatan. Ma arvan, ma annan mingid märksõnad, siis sa natuke süsteemsele. Et noh, et sõpp võib ikka olla selline nii-öelda loomulik ja mitte väga selline rangega. Aga ja lihtsalt, et oleks nii-öelda teemade kaupa, siis lihtsalt oleks aeg. Ta on natuke loomulik, ma loodan, et siis pole midagi. Kus selline idee tuli, et seda dokumenteerida? See on muusiumi selline nüüd nagu suur projekt, et on tegeletud küllaltki palju seltsi vanemaevaga, aga et nüüd siis süsteemselt, kuni need inimesed on küllaltki aktiivsed, kui on nagu palju teil säilinud fotod ja nii edasi, et lihtsalt see kokku korjata. Muskan ära. Teostumine läbi selle, et mina ise õppinud kunstnikuna ei arvanud, et ma üldse kunstnikuks võiksin saada. Mulle see kunst on lapsest saadik olnud meeldinud ja ma tegelikult tollel ajal veel päris tõsiselt unistasin kunstikaupmehe elukutsust. ja kutsusin ette, et võiksingi tegeleda kunsti galeriiga, kus siis saaks näidata töid, saaks suhelda kunstnikega ja et kõik see temaatika kokku panna, et see oleks selline mõnuskeskus. Ja kuna ise olin küllaltki aktiivne, tegelikult päris aktiivne kunstnik, ja olin märganud, et oma töid eksponeerida, et olud olid lihtsalt igasugused käsid ja kohed ja pisikesed galeriikesed, et see ei pakkunud mulle rahulust, et mõtlesin, et see olid ka võimalik oma töid rohkem eksponeerida. Aga kui lausulda, siis selles Tartu Hobo galeriis sisuliselt ikkagi enamuses näitasin teiste kunstnike töid. Ja mina olin selline nii-öelda eestvedaja hing, ega on tööd selles mõttes polnudki, et ma aitasin korraldada selle ruumi leidmise, raha leidmise, mis on oma, et jälle lugu, tore lugu, et tollel ajal Eestis kõik oli ju alles kasvas kuidagi moodi ja arenes ja inimesed, kellel oli kunsti huvi, need tuli siis nii-öelda üles leida ja nad olid nagu metseeni mõnes mõttes, et Arno Mägi ja Aivar Leis on tolle aegsed legendaarsed pankrotihaldurid, olles ise oma kunstikogusid moodustamas, leidsid, et nad võiksid mind aidata finantsiiliselt, et seda galeriid siis teha. Ja mina ise olin seal, olingi nii-öelda käegitaja, ehk siis nii-öelda selline, noh, kuskil peab olema see hing või energia sees. Hiljem ma täielikult taandusin sellest kõigest, sest et ma sain aru, et ma pigem ikkagi oleksin kunstnik, kui et kunstikaup, mis ma mõistsin, et raha lugema ei oska. Vot ja kuna see ruum tuli saadavale, mäletan, mis pagana süsteem, see oli selline keeruline, mingi omandi suhetav vaidlus, ja selgus, et mingi vist kultuurkapital või oli selline linn või mis iganes, et see sai seda ruumi välja anda mingitel päris jaburatel tingimustel, see oli mingi mäletamist, kas 250 000 krooni või midagi sellist, millist raha on loomulikult endale jõudnud, võib-olla isegi mõelda, millist raha ise leida. Aga olud olid sellised optimistlikud, nagu mingisugune kullapalavik valitses ühiskonnas ka üldiselt. Ja leidi siis nende samade Arno Mägi ja Aivar Leismaniga koos arutades leidsid nad, et miks mitte panna siis raha sinna vahel. Ja hämmastav oli tegelikult see, et kui me seda näitust tegevust alustasime, siis suhteliselt hästi suutsime ära majandada. Aga see ei olnud mingisugune rikkaks saamise projektega midagi, et pigem ikkagi enese teostus ja palju nalja ja palju lõbu ja naudingut
suhelda, kohtuda, näha kunstnike erinevaid võimalusi maailmast arusaamiseks ja enda jaoks nagu võib-olla selline, ütleme, et see oli koolitus. Aga kuidas te valisite need kunstnikud, kes seal esimesid? Et kas see oli nüüd kellegi üksikisik, see oli avalike taotluste puhul kutsed, et kuidas see toimus? No see oli väga lihtne. Et tegelikult nii pea, kui me hakkasime toimetama seal, siis infolevis ja kunstnikud käisid oma töid pakkumas ja siis me koos Lemmi Randmaga siis tegime nii-öelda oma äranägemise järgi valiku. Ja kui ma nüüd õieti mäletan, siis esimene näitus, kas oli Marko Mäed või üldiselt Peeter oli. Ma ei tule meelde, aga ega ma mäletan, et algusest peale me üritasime ikkagi hoida sellist minu arvates professionaalse kunsti taset, et ütleme mingi laadapilte, mida ei näidanud, sest et see on teistmoodi, selleks on teised kohad. Ja ütleme, et esindus kohana veel, eks ole, Tartus ei olegi kunagi linnapäeva riiku sellist olnud, ta oleks tore, kui linn paneks raha alla ja aitaks niimoodi korraldada kunstielu, aga noh, need asjad on neid oma poole ja tollel ajal linnavalitsusega sai ka räägitud, aga huvi oli ikkagi väga-väga väike ja väga leige. Nad küll linn omalt poolt, ütleme, oli hinges meie poolt, aga kõik nägid millegipärast ikkagi sellist kunsti galerii puhul mingit ettevõtlusvormi, et mis mõttes siis veel ettevõtlust toetada ja ettevõtte hakkama ei saa, siis järgult polegi teda vaja. Meie suutsime siis nii-öelda sellest galerii tegevusest tekitada, sest vabu vahendid nii palju, et me saime ka kunstnike toetada ja meie, ma mäletan, et trendide osas oli küllaltki paindlikud olime ja võtsime vist tihti võtsime töid endale rendi asemel, sest kunstnikel ei ole ju raha, väga paljudel ei ole, seal vabad saada. Isegi kui raha oleks üle, siis milleks maksta seda galeriile, kui sa võiksid seda millekski muuks kulutada. Seega meile tundus, et me saaksime päris hea läbilõike oma fondi koguda ja siis kujutasime küllaltki naiivselt ette, et meil siis see fond suureneb ja me aretame seda kogu, et just seda tänapäevast kunstikogu, et ma kuulsin, et tollel just Tartu kunstimuuseumilgi oli just see kunstnikelt ostel kunstnike tööde jaoks määratud raha, et see oli nii naeruväärne, et see sellest ei oleks saanud isegi vist ühte pintsilt osta põhimõtteliselt. Aga see hiljem see kogu, mida me kogusime, tuli kuidagi ikka laiali kanda ja tegelikult ka mingi nüüd pea kui juba 15 aastat või rohkem oli ajalõikes on näha, et mingid kunstnikud on tõesti tõusnud nagu tähed taevasse, aga paljud on ka lihtsalt ära kadunud ja me tegime valesed panused. Inimesed, paljud inimesed väsisid kunsti tegemisest, paljud lihtsalt osutusid, ütleme, kehvakesteks. Ja samas on terve hulk tõsiselt toredaid ja ägedaid kunstnike. Mõtlen, et seda Marko Mäedam, kellega oli kohe mingi õudne skandaal oli või inimesed käisid nõudsid, et piip maha vajetaks. Ennast oli see suur graafon leht Jeesuse sünni midagi sellist. Ja Peeter Vallik ja oli tule praegu osutus meelde, et ma olen nimede koha pealt suht viletsake, aga tolle aja jooksul, mis me seal töötasime, see võis olla umbes 5 aastat, siis ikkagi kogu läbilõige nii noorematest kui ka vanematest Eesti kunstnikest sai ikkagi ära näidatud. Isegi sai seal 2 näitust teinud. Nii et selline näituse koostamise või programmi koostamise nagu mingi eesmärk on näiteks tutvustada ainult noori kunstnike või tutvustada näiteks, ma ei tea, nagu Rüütli galeril oli küllaltki selgelt, et ta ikkagi juba näitas kunstnike, kes on kuskil esinenud, kes on natuke tuntud, et te olite küllaltki nagu eksperimenteerinud. No, me olime väga avatud ja väga eksperimenteerinud. Me tegime ju noortele mingid võistlusi veel, et tegime mingid konkursse, kus oli paar aastat suutsime sellega tegeleda, siis see oli jälle lõpuks peale maksmine ja ütleme, et see Tartus kadus kunsti ostjate raha kuidagi nagu väga kiiresti ära peale seda, kui pool Tartu linna Tallinnasse ära oli, selleks vähegi ettevõtlikum oli selleks Tallinnasse ja mäletan, see laine oli peavalt 1 aasta jooksul linn tühjenes sellistest võimekatest ja rahavõimalustega inimestest ja siis läks sellise erakaleri pidamine küllaltki keerukaks ja siis hiljem tuli ikkagi teha ka mõningad otsused selliste kunstnike peale, kes olidki loodsidki teatud
kommertsedu ja nii edasi. Mäletan, üks oli, oli see naiskunistnik, see kogamagi. Ja, no, sellised asjad, et nüüd lihtsalt mõtlesin, et saaks kuidagi oma rente makstud ja nii edasi. Et selline majanduslik surve oli tegelikult ikkagi küllaltki suur. Et see ei olnud lihtsalt tegust ja armastusest. Aga kuna meie täikse tiimil oli eelkõige oli just see kunsti nautimise isu oli nii suur, siis me neelasime nii mõnegi valusa kibeda pilli alla, et jääsid saaks tegeleda ikkagi sellega, mis tundus endaks kõige tähtsam. Just eelkõige, et näidata jätetust seda kunsti. Aga jah, mingisugustki sellist mingit läbivat ja kindlat teemat, et ei olnud. Ma ütlesime kõige võimalus, mis vähegi tahtsid, keda me arvasime olevat põnevad ja võimekad kunstnikud. Kas või see, et kui me tegime remonti seal, siis me andsime tolleaegsetele väga tublidele graffiti kunstnikele võimalused. Noh, laske siis nüüd tulla. Ja ma arvan, et sellist võimalust pakutakse ükskord elus. Terve galerii siis maaliti üle ja seda käidi vaatamas ja küll kiruti, aga ta tekitaski nii-öelda diskussiooni. Inimesed rääksid sellest ja see oli kõige tähtsam ja see oli ka meie eesmärk. Et kunst ei kaoks ära silme alt ja tolle aegsed diskussioonid olid ikka vaieldi seal selle Jaan Toomiku legendaarse teos üle, et kas purki sittumnik on kunst ja nii edasi. Mina selle koha pealt ka tollel ajal ei võtnud oma seisukohta, et kunst on kõik on kunst põhimõtteliselt. Me olime keskendunud eelkõige nendele teostele, mida on siis võimalik seinavere riputada või kuhugi postamendile panna. See ei kus kultuuri näidatud päris palju. Ohti Seppetit ja kes seal kõik veel olid küll ka jälle nooremad ja vanemad. Ja noh, mis on ikka lõpuks, kui seda häbeneda, et tükki kunstnikud loodsid müüa, eks ole. Mõne läks verite eest ja mõni müüs väga palju, mõne läks või kehemini, mõni müüd üldse midagi. Eks ta sihuke pedamise ja parasegu sellise olukorra ära tagamine on, et seal ei ole mingit reeglit. Mm-hmm. Kuidas galerii on nimesi? Ogu galerii, mõtlesime, et kuna meie ole professionaalid, meie logo oli ühe katkise jalaga kiikhobune, kuna kiikhobune, millel on üks jalg katki, siis on ju selge, et seda ei saa olla hobu, või ta on hobu. See oli selline lõbus mäng lihtsalt, et meie galeriis ei olnud tõesti sellist ülimalt läbi mõeldud ja sellise haritud ja teadliku kunsti kas asjatundja eksperti stiilis tehtud asja, et see oli ka ise teatavas mõttes kunstiprojekt, kuna mina, mida aeg edasi rohkem rääksin, rohkem tajusin, et ma pigem ikka oleksin ise kunstnik, sest et selline äriline pool, see on lihtsalt nii tüütu. Ja ta oli, mõnes mõttes oli see lihtsalt üks väike nali performance põhimõtteliselt, sest et kui seda sai alustatud, siis ma mäletan, et mingi paarkümmend tuntud kultuuritegelast saadsid linnavalitsusele kirja. Kui ma eksin, on see kiri mul isegi kusagil alles, ma peaks natuke tuhnuma, kui väites. Et mitte mingil juhul ei tohi seda galeriid anda naavidule kätte, et siis ta rikub kõik ära. Noh, ma ei tea, midagi ära rikutud, ma arvan, et ei saanud. Ja tolle veel oli, kui näiteks see kultuur oli nii neetud ala rahastatud, et nüüd on asjad paremad, et on siin igasuguseid variante. Tolle läheb lihtsalt ei ole võimalik seda galeriid enam niimoodi pidada ja kuna mina leidsin võimalusi, et seal saaks teha asja, siis hiljem enam inimesed ei murisnud läheb, aga selline performance laadne tunne oli kogu aeg, et kõik need avamised ja kustus inimesed, need olid meil ikkagi pidi, et kui on kõtlema, et kunsti näitus avamised, siis peab ikka olema pauku ja mürtsu, et inimesed oleks lõgus ja kindlasti see väga palju. Inimesed oma vahel võib-olla rohkem läbi ja selline ka teatav mingi tutumispesumasin või sekumasin oli see, et nagu iga galeri eesmärk tegelikult peaks olema. Galeriil on ka väga selline omapärane mööbel, et selle taga ei tüüsi
Nojah, et kuna meil oli tollel hetkel kuidagi see innustus oli nii meeletud suur, siis me lasime sinna teha disainmööbli ja kõik see, need pisidetailid. Nii et see on ikkagi nagu ekstra selle pärast tehtud, et see kõik eristuks teistest ja kui ise selle kõige sees oled, aga siis tegelikult ju ei taju seda, et kas see on siis nüüd eriline või äge või tore või halb. Et teiste inimeste tagasi seda, et kuulates oleme aru saanud, et tegemist oli millegi nagu teistsugusega, et oligi nagu lahe. Aga kogu aeg igapäevaselt seal sees olles, aga mina seda ei saanud aru, et kas see nüüd on midagi nii. Nii ta eeskummalist. Aga mõnete avades, et sa ei saa ikka mõeldud, et oleks teistmoodi. No kui võrd oli see liide Sebra galeriile, kes ka kasutas oma sisekujuses palju seesiklippe? Jah, Sebra galeri oli, ma ei mäleta, Küli Hansen, mis oli selle eest vedaja. Eks temal oli nagu omad põhjendused, miks see Sebra seal oli. Aga kindlasti ei olnud see, ütleme, sellega seotud. Et see lihtsalt tuli täiesti improvisatsiooni käigus, et tüganust tore oleks teha selline, ütleme, et see sümboliseeriks kolme jaoga kogune, et me pole nagu nii targad ja oskajad, et teeme nii nagu oskajad, et selline natuke naivistlik, aga mitte päris, et meil ei olnud eesmärki kellegile kuidagi konkurentsi pakkuda selles mõttes, et napsame mingi idee ära või et võtame kellegi kunstnikud ära. Eks tolle ajal Tartu kunstijärves, see oli väga lõpus aeg, et oli pisikesi väikseid galerii käsitööpoekesi, kus oli küllaltki vilgas oli see kunstijärve. Aga nüüd on kuidagi kokku tõnud. Kuna ise ei ole enam Tartus ka, siis sa teagi, mis siin tuleb. Aga miks ja millal te lõpetasite? Lembirannamaal ütlesid, et lahkusid natuke arenemusi galeri ametlikult sulle. Ja ta läks edasi inimestele, kes olid ka väga suured kunstihuvilised ja meie mingi tutsringkonnast ilmselt välja. Minul oli selge pilt ka tekinud, et ma sain aru, et ma olen väsinud kunstikaupmeheks nii olla olemas, ma olen väsinud vahendajaks olemas, ma olen väsinud kriitika kuulamisest, et miks on nii, miks on naa, siis tuli mingid kunstnikud, kes olid mingis ühtki honorale sai just 5 krooni vähem, sest sellest oli mingis siuke tüli, nagu oleks maailma lõpp käes. Ma lihtsalt väsisin sellest kõigest. Ma mõtlesin, et tolle päeval olin ma aga ikkagi üliproduktiivne, kui töötasin 60 maalisid aastas. Oli vaja sellist väljundit, et ennast rohkem eksponeerida. Ja Tartu oli tegelikult ikkagi üliväike linn. Ja iga kunstniku unistus on ennast ju vähemalt. Minusugusest, kui on soovedest näidata. Ja me läksime Tallinnasse puhtalt selle mõttega, et minu kunsti rohkem tutvustada. Me tegime päris oma galerii, siis Lembi Randma on siis nii-öelda tänapäeva mõistest siis, kuidas seda nimetatakse, manager, kes siis võttis minu loomingu näitamise ja kogu selle majanduspoole enda kanda ja minul jäi üle ainult piite vahelda, mis on ju ka väga tore. Ja ma olen väga tänulik selle võimalusele, mida tänu sõpradele ja koostupartneritele on võimalikult teha. Aga Tartu kuidagi kurbusega ole, et mingi hetk tundsin, et nagu on sumbunud, soikunud igavalisin. See oli kohutavalt iga, sest kui paljud enda tuttavad olid rohkem Tallinna poole kulgenud. Ja millegi pärast see selline suur innustus, see plahvatus ja vaimustus, see selline vabariigi taastamise järgne pohmell ja vaimustus oli kõik üle saanud. Siis järgnes ütleme loogiline samm, et ennast võib-olla rohkem motiveerida, et ei jääks nagu lihtsalt nendele vanadele loorberitele puhkama. Sest midagi oleks võinud rahulikult siin tiksuda ja pidada seda galeriid elu lõpuni ala. Aga see tundus kõik igav. Ja tänasel hetkel see on niimoodi, et lõpetu lõpuks olen aru saanud, et on mingid inimesed, kes ise ei pruugi võib-olla midagi osata ja teha, aga nemad on see nii-öelda säde, nemad on see käivitaja. Ma tundsin, et minu säde on rahustunud, et tahan tegeleda ainult oma asjadega. Ja siis selle tõttu ka lihtsalt tuli sellest kõigest loobuda. Lihtsalt loogiline samm tegelikult, et iga inimene otsib
üldse endale uusi väljakutseid. Ja see unistus minu jaoks nagu puhulis, et olla kujutada, et oleks kunstikoolis. Et ja, ei õnnestunud. Aga võtame võib-olla lühidelt teised galerii, kes Tartus tegutsesid. Et kui teil on mingi kommentaar või mingi märestus või mingi selline, midagi sellist öelda kelle kohta, et siis te saate ka, et noh, lihtsalt näiteks, et kuidas teie jaoks tundus Sebra galerii või kui oluline Lillekaart ja nii edasi. Et ma siis ütlen nime, kui te soovite, siis räägite, kui siis Kui okay. Ei taha, siis järgmise. Teemini. Kui palju Rüütli galerii teed jälgisid enne? Rüütli galerii oli siin samas nurga siin kõrval, eks ole. Kus siia maali suhtleme päris tihed, et see Tiia Karasini. Ei, Rüütli galerii oli siis Opuvas. Ah, see, jah, jah. Kas tema ei olnud mitte seal kasutud kuidagi? Ei, ta ei kõik siin kõrval, see oli mingi arsi. Rüütli galerii oli niimoodi, et ma käisin seal ka väga tihti vaatamas ja ma tõesti ei mäleta, miks see nagu ära müüdi miks anti nagu nii-öelda erakätes, aga ma mäletan, et seal olid ka mingid näitused ja see oli ikkagi, noh, ta ongi ikkagi olnud kogu Tartu linna esindusgaleriis, et tulevad inimesed, tulevad kesk linna, tulevad vaatavad. Ja mul on nii kohju tegelikult, et sellest on saanud suveniri pood. Noh, jumal on tänu, et see on üldse Viltoni majagi, aga jah, et sellist mõnusat pisikest, äikest, sellist sutsakad, kus ei oleks liiga museaal, et oleks sellike mobiilne, paindlik, et ta reageeriks koheselt kõikidele muutustele ja miks mitte pakkuda siis kunstnikide võimalus, et te käsi pikas mingid almust paluda kuskilt fondidest, et oma töö eest ka saada mõistliku tasu, et selleks on galerii ideaalne koht. Ja tunnesin ausalt, et ma ei mäleta eriti, mis seal toimus, aga see oli küljadki sõike sumbunud ja igavelisele. Tolle väärust 1993-1994 see plaatus on päris suur, tuli siis Ebra ja veel muidki pisemalt projektid, kes siin mõni pidas kavamust tuli vähem. Et see oli Eesti põnev, aga rüüdis nime. Kaatumgi Sebras. Sebras saan ise, tegin mitu näitust ja ka sellel ajal, kui ma Obukaleriiki ühendasin ja olin seal nii-öelda see käivitaja. Sebras toimus pidevalt mingid üritused ja tore oli näha, et see oli selline küllaltki selline noortele kvaliteet. Küll on siin nendis paljud oli võimalusi. Aga nendel täpselt sama iga lugu lõpuks, et rent ja maksumud ja kõik see lihtsalt panema pitseri sellele kõigele peale. Ja sinna ta läks. Kadus. See oli tore vahva väike galeriik, kus oli palju nalja. Ja tolle ajalised noored kunstnikud tegid seal väga vahvaid väikseid näitusekes. Ja sai ka mitmeid performanceid seal vaatamas käigud. See on selline täitsa oma kohal. Ongi mõnes mõttes kahju, et pisikesi kokku kuivand, aga eks elu on näidanud, et kõik sellised miniprojektid, need seisavad eelkeide ühe või kahe väikse gruppi inimest isikliku vaimustus. Küülegend, seal sai ka näitusi tehtud, aga ma ei mäleta, kes seal jälle teiste peaga. Minu mõelest ka see vahetusi päris tihti. Ja ega mul ei ole ka olnud öelda, see on tore koht ja seal oli ikka näitusi tehti ja tegelikult päris hea kohale ka jälle, et inimestel on mugav tulla, kui sa oled keskkinnas ikka lähed ja vaatad, mis seal paras ka väljas on. Aga temast ma ei mäleta nii palju mingid sündmusi. Võib-olla räägid oma 97. näitsust, et Aivar Mäe asendas teid seal või mängis neid avamisele? See oli Aivar Mäe. Või on jah. Ja see oli selles mõttes, see oli päris huvitav hetke nagu performance jälle sellepärast, et millegi pärast turgatas mõte pähe, et ma tahaksin näha nagu palju ka võibolla unistanud, aga ütleme, et selline kerge fantaasia, näiteks ma tahaks olla ise enda matust. Tahaksin kuskil olla seal kõrval ja näha, kes nutab, kes naera, tahaks seda reaktsioonida. Ja siis ma olin ise, olin galerii akna taga, vaatasin, kuidas Ain Mäe, see on siis minu asemel, mängib nii-öelda mind ja siis seal oli tolerne kunstikriitik Andres Valden, siis need läksid seal sõnelema, kui teagi otsustasid selle kunstiprobleemide nii-öelda seda diskussiooni lahendada siis käe surumise. Siis ma vaatasin ise aknast pealt kõik ja tõesti oli natukene selline reinkarneerumise tunne, et selline siis ongi. Tegelikult mind polekski vaja,
et selle enda jaoks selline päris võimas, võimas kogemus. Et õnnestus, kui selles Ain oli nii suurepäraselt suutnud seda mängida, päris mitmed lähedased tuttavad ei suutnud uskuda, et ma olen vahepeal 10 sentimeetrit pikemaks kasvanud. Et päris ära seda. Et õnnestus see projekt. Aga mis puudutab puhtalt kunstniku seisukohad, siis mina katsetasin ka kõik võimalike variante, aga mul on selline läbi aega tulnud selline paar ja kuulsus, sest et tänu tolleaegsetele erinevatele tuttajatele minust kirjutati just kroonikates ja mingisugustestki küllaltki rõvedatest kollastest lehtedest päris palju. Tulemas on see, et ma isegi suutusin kõigesse sellises kunstnikuks olemasse huumoriga. Ka praegu ütlen, et kerge huumoriga, sest et teil on ikkagi unenikul ja pole mõtet väga tõsiselt seda võtta. See on, et see minu renomee just kõige parem ei olnud. Eks ka sellepärast kardeti selle sama loobukaleriiga tegelemise puhul, et nüüd ilmselt hakkab seal üks mingi suur trill ja trall on välja tegemine. Aga nii mõnust ei läinud. Illegaard. Mina Illegaardist ei ole tulnud seal ainult Tina. Aga vist olid seal mingid näitsed ka, aga ta on ikkagi olnud legendaarne kokkusaamise ja pidutsemise koht. Ja mäletan väga ususelt ainult Udu. Lasse on kuidagi välja lülitunud. Ma mäletan, ma käisin seal küll vaatamas midagi, aga kuidagi minu nagu trajektoorides seda ei haakunud ja ilmselt ei käinud ka nii palju läbi nende inimestega. Mm-hmm. Siis Tartu Kunstimaja. Tartu Kunstimaja, jah. Noh, see oli jällegi, et ta on nagu institutsionaalne koht, eks ole, no, küll pakutud isegi sinna näitust, aga kuidagi ei ole välja kujunenud ja mida vanemaks saad seda rohkem saada ära, et siin on ainult üks ja ei suuda igal pool olla. Et samamoodi, et seal on alati olnud väga head näitused ja ütleme, et siis kui see performance ja installatsiooni ja happeningi vaimustus üle läks, siis on hea näha, et inimesed, kes tegelevad kujutava kunstiga või skulptuuriga või mis iganes, et on tore üle näha igasuguseid onnistusi, pingutusi, seda maailma mõistele nii kunsti. Aga minul isiklikke kogemusi pole kunstikema aega kui see, et ma olen saanud selle näituse elamusi. Sini mandri, mis oli siin saanud? See oli ka, jah. See oli nagu üks väike sähvatus korraks, et üritati kuidagi teha aga see läks väga kiiresti kadus ära. Ta oli ka natuke andis konkurentsi sellele Illegaardile. Seal oli minu mõelest ka mingi määral oli seal mingisugune klubiline tegevus ka küljas. Aga Tartu väike. Pole vaja 10 kuku klubi. Seal olid mitmed tähelepanuvaarsed näitused. Kui meie eksis, siis oli see isegi Kostabi näitud ja see oli toimus väike furoor ja edasi. Midagi muud ei mäleta. Ma mäletan, et lisaks sellele oli siin see samuligi siis Arsigaleri, mida siis Tiia Karelson, kes on minu mõelest täiesti legendaarne või täiesti müstiline kuju, et läbi kõikide raskuste, kui ta on siin galeriisid teinud sinna E-Kaubaväeva keskusesse ja siis Tuvikese galerii tegi koha kuhugi, ma ei tea, kuhu Anne Linna veel mingitesse kaubanduskeskusse. Katsetati väga palju erinevaid moodused, kuidas kunstnike tööd inimestel lähemale viia. Ja need, kes sellise kaubandusega tegelevad, eks nende unistus on ikka ju raha teinud sellest vahest. Aga elu näitab, et ja on näinud, et sellised katsetused on siiski natuke peaga vastu seina jooksmine. Mingid teatavad mudelid töötavad ikkagi universaalselt, et galeriid võiksid olla teatavad määral toetatud kuskilt otsast. Ja nad peaksid ikkagi olema pigem kuskil väärikas toredas kohas või siis mingisuguses kõneles kohas. Kaubanduskeskus on ikkagi kaubanduskeskus, see on turuplats ja seal on ikkagi turg. Seda on väga olda. Ermi näitus on vähe, et seal ka vahepeal ajasinnalt toimus ei väga elaka kunstinäitsu tegevus, kui palju seda jääksite? Ma arvan, et ma olin siis Tartust juba kuidagi, mis teevad olnud, ma ei mäleta.
sotsialist midagi, ma ei ole selle kursis. Et siis kuidagi ei haaku kuluga. Mitte ei kaeli? Sama asja üldse ei absoluutselt ei... Noh, pesanud, ma olin teine maailm. Tampere maailmas tuli ka siis meile, mida nad tegelikult ka jooksid? Tampere maailmas, kui me eksis, siis isegi seal tegi mingi pisipisikese näituse kunagi, aga... Noh, ta on jälle selline institutsionaalne koht, kus on võimalus ennast natukene eksponeerida ja loomulikult iga kunstnik haarab kinni võimalusest, mis on soote ja vahva. Nad on küllaltki järjekindlalt seda kergelt kunsti tutvustamise nähtamise rida ajanud. See on väga tore, et see teevad. Ta ei ole niivõrd ikkagi galerii, et lihtsalt. Nüüd võtta viimased muusemad, kuivõrd see programm tundus 90-ndate põle või huvitav ja kuidas ta muutus või kas ta muutus? Eks ta täpselt nii nagu see elu on, et ta on selle elu ja olu peegeldus. Et muuseas vajas ikkagi rahulikult oma rida, see isegi omal ajal öeldud küllaltki sellised sapiseid ja iroonilisi märkusi muuseumi töötajate ja muuseumi kogu selle olukorra kohta, et nii kui muuseumis lähed, siis on sõike tunne, et pärast seda tahaks liidit pesta, sest kogu kõikus valisab kogu jaoks juures. Aga see on selline noore inimese selline bravuurikas konflikti otsimine, et miks mitte öelda seda sellepärast, et see tegi. Diskussiooni ja see diskussioon on meeldis, et mulle meeldib, kui inimesed kunstist räägivad ükskõik, siis hästi või halvasti. Ja siin elu oli, mäletan ühte momenti, et keegi taam soovis osta minu graafika kollektsiooni muuseumile, aga kahjuks ei need läbirääkimised soiku ja ma mäletan, et ma olin nõus enam-vähem oma hinnaga neid ära siis müüma, et miks mitte, et oleks muuseumiga siis kogu sellest enne. Sest mis ma teinud olen ja kahjuks selgus kuidagi, et kas siis ei peetud vääriliseks ja mis iganes ja lõpuks ka selgus see, et see oli lihtsalt nii kurv oli see, et ei olnud muuseumi raha, et osta tolle vähem tegutselt ja kunstniki teid, sest need on kõik kadunud. Ka minu enne tööle, kõik minu on ilma laiali pillutatud ja mul ei ole endal isegi oma graafikest mingit kogu, et sest mõttes on natuke kahju. Kui just otseselt ei tegele sellise süstemaatilise lähenemisega, panna ja talletada nüüd, siis ega tavaliselt elu elades, ega sa ei mõtle selle peale, et sa ei lada oma igapäevast toimetamist. Mul ei ole ka sellist hingelist positsiooni, et ma nüüd säilitad, et pigem ma jälle, kui ma olen pidanud oma elus mingi 30 ateljeed, ütleme, ja lähen ära ateljeest, siis see tähendab seda, et üks on kolimise auto, teine on frigi auto. Kui palju asju on tegelt ära visatud, see on teid kohutav. Mul ei ole olnud sellist stabiilset elu. Nüüd, kus ma juba 5. aastat natuke rohkem kui päris maal elan ja näen, et järjest rohkem sinna ka jään vaiksemaks, et nüüd on siis näha, et siis hakkab su kultuuri kihtada või siis sinna kogu. Väike muuseum juba. Aga kui oled sõike veerev kiviga, siis samalt peal ei kasva ja ei ole ka midagi mäletad ainult emotsioone ja nii. Kui me muuseumist rääkime, siis tõesti ikka olid jah näitused, aga muuseumi eesmärk on olla natuke üle. Võibolla mõnes mõttes konservatiivsem ja pikaema meelega, et see ei pea olema nii paindlik ja kiire nagu pisikene pole. Aga kui palju on ogu arhiiv üldse olemas või see ka haihtus niimoodi? Nagu ma mainisin, eks ole, et sellest kogust, mis me lootsime siis luua, meil oli algust küllaltki pikaajaline plaan, et vähemalt 10 aastat teha. Aga kogu ikkagi tasa hiljukesi, siis mis me olime saanud, selle kas müüdi lõpuks ära, kas läks kuugi kellegi kätte, mul endale paar viite alles jäänud. Ja lõpuks, kui see galerii sai teiste kätes saanud, see oli ostuhinnas, meil mäletan. Muidugi kunstnikud võivad ikka öelda pildile ükskõik, mis tahes hinna, aga seal oli ikka 500 000 krooni eest oli nii töid nii-öelda kunstnike arvates. Aga kahjuks ja selle galerii nii-öelda fondi, siis selles kõnud, ei tea, jagas selle laiali või nüüd ära, muudu õrna. Sest et nagu ma enne mainis, et igasugune liigne korralik
elu nii-öelda, mul ei soovu, et ma olen ikkagi kunstnik, ma olin pilte, tein graafika. Et ei tea, et selline kogumise, selline haraka mentaliteet on mulle natukene ja kuidagi võras. Mitte kui seda kuidagi halvustaks. Küll on tore, et keegi kogub, aga ise ei ole sulle nii stabiilne olla. Et sai ainult pakkuda tollel hetkel nende võimaluste juures inimestele hea emotsiooniga võimalust ennast välja elada.